Oneng, uwai cholongpo oi. Dopik. Good morning, everyone. Kadokave aphanta adap keme kardom pajir-iklo. Ardi kethurthip pen nang amek kejanglo. The-ang kethe-ang pik ano mati di. Anta AC ta on, khirki ta on ang. Ardi bang mek kejang long lang, room ta chiring bepin lang, non si kethur lang, pini adap pen video paklang ponlo. Welcome back to my channel. Kadokave aphanta adap keme kardom pajir-iklo. Ardi amek kejang long lang don atum, pini ke neli hem hedi. Arleng dopik hajira mate chili kephu atum hedi, amatsi alangtum aphan breakfast kabonai pi, kopi pilo pulote nang langdun dei. Labang ke, obong la, amphak dam-etpo bo. Dam-et. Lake jolangka, lason aman thusi, chutney, hipi pen. Shidol, tangho jo shidol aman thusi, hipi pen hedi, chutney kabonai pilo. Anke ke, pini ke huna boyfriend kevang-i kuma very special. Bara ki-ik a-an hedi, laso a-an si ketun pilo, ekdom pangtangkong jo a-an ketun ta kelang meso ta kali. Laso lo, lason lo, non adap jolpan aphan lo lake. Adap anso pacho aphan lo lake kangning ne. Jo ha bara plus shidol aman thu. Anke ke chomepik ko atum di, chomlo bo, chomlo. Jo. Jo laso weather ke hedi, kelang meso ta kali pini ke. Koson ne arve hedi. Arve jangji ason. Ya. Pini a-weather ke hedi, don atum. Arni ave jo, op lu ma hedi, domepik ingsam do, ekdom hidi ke domeji hedi. Arni khor ke mati di, pini ke hem hedi. Chili kephu lo, anke penap ke-un pulote penap ke sok-epo netum hem ta. So, arnam aphan ta chardom bomlo, lang kanang padordun bomlo, lapen ke chili pusitame nangthepi pame, nangdingpi pamelo, anke pini an ke chili ta phulonglo, lasi neli ta lomso hidi damji pu hedi, kopi pisi hala kepondun nangji ma, mane bostu ongpik mati di, ha hidi si breakfast kapachoji kam keklem aphan amatsi keroidunpo pulo neta. So, mo hadak nangpaklangpo dei, netum ahidi ne paklangpik anlo nangtum ahidi setame. Pini abang ke chili kephu loklo mati di, arleng ongpik chili kephu atum hedi lasi. Hidi an hedi dunpo neli ta. Pini ke nangtum ta domepikpo. Athema arni ave mati di. Sang oi dei ho nangtum ta. Um pamelo mati neli hedi, lake chevar-etlo jo. Non ta akeng along amek hedi, meme lang ajahak ke. Hajira arleng aphan hedi, an, han, sa, kethon dampo pulo. Sa si nang-odunpo oi dei. Sopik an ta ho chiri neng. Wangot. Nang ela jamborong van ta ne. An kethondunpo jo. Arni khor ke kali, arni khor pik anak tu. Jo, imek amatsi chardun-e. Arni kekhor hedi. Sa kethondunpo. Hun ta an kevan loklo. Oh. Itum ahidi ke tebokpik mati di, ardi amek jangko ne abang ke non. Hidi kedunpo, chili kephu atum. Tebokpik. Pi ha? Chili kephu atum arleng do-o ma chelang me muchot lo jo. Di? Sa van-etlo jo dei. Dhoniram. Sa van-etlo jo bang oi. Kechat chat he ya kephu he. Kechat chat. Meso do hidi ke. Chero dana. Kona ke dami pu. Do-an cholap lap lo juni hem ari sumar dam ta non kam keklempo. Jo lake, kove op lake. Phu kecheng le po yo, ajolpan cho-et. Arve jang ini pini pini ta. Chalo, start karo. Jersey number 19. Pan thondun-et, ajat-et, non ta netum abangke hem chelele lang. Tipokpik mat hedi. Dodun nara lo netum abangke nonsi kecho lang jo. Randhuni atum abangke nonsi kecho lang. An chonang adi atum ta. Anso jolpan neli ta Diphu pen vangbomlo alang ta. An nangchopo kam. Duk-ekpik ta kruk kruk pulok lo yo. Duk-ekpik arai de hala ke. Nangle-lo an chelang do, netum alam sot. Ako chetong chelang de, pini vlog tolong nanglitum nang kono kopi pima. Neli daily keklem hedi nangtum nangtheklongpo. Do keneng. Netum hedi pen nangle-et ta la tiki. Richomar ke amna kejang long la. 9 baji anta thurte lang jo lang thani chopo chingki me. A-ok kereng no lok mati non lom ke di. Reng me muchet lo mat si nek jang ra lo ulta phulta mo ke put si pa phu non ke put. Mula lagi Facebook ma. Ini jo. Non Facebook pen nelitum aphan kopi ne nangpaklai na paklai ni. Don rap kachetong ching. Kachepachini ching. Koson kong kachechini lo ne, ne ta gari reng bit koson ta pini. Chinine detpo. Don ta chechinine lo. Rap ta chechinine lo. Philipi ta chechinine lo. Apong ta chechinine lo. Kuku tong ha, Bhela para pen dak Rongkorai an thon lo, amat tovar pu vangbom ahut kuku tong chingki bom, chingthan bom amat. Amat pu abang ke chechini det lo jo. Laso ajok lo jo. Adetan te puson te chepachinine lo di. Nangdo jo ya son te avelo. Chechini det lo di. Nanglerok, adi ta thu-et lo. Anke netum ta breakfast cho-et lo, bara anke mangso chutney, anke alu pen, hipi fry, hala ta cho-et lo, anparke non abang ke sangchot pen gakhir sa pule lo ke jo. Adi aphan gakhir dolo, ne abang ke gakhir sa. Di, chepareng me un-e don atum. Klem ta klem nangji, cho ta cho nangji. Kalima. Adi abang ke bread kecho lok pini lason ta aning hang areni. Oh, dar hala kethe pen tu noi. Sa kejun an kaphang ok ta gakhir sa jun long te di ning ekdom iphu hedi akam pichet di. Kejun me jo. Pura local gakhir. Nang ta. Ha, puno cho. Bread pen gakhir. Yummy, puno. Yummy. Oh, amek lang pini dito. Oh. So, chola angko paghor. Kobe kecho. Pini ta hedi, areng do-o mati non abang ke. Chanda oksi ilin ke namdam. Champami lo boro sandika. Ingti thame patimo. Anke bonglang. Bonglang pen dali. Chumi pigi bonglang pen dali si hedi. Tun ulu jo phule pensi. Hema bonglang wala ke. Ta puni non ok tunpo. So ok. Jo. Bubu, bubu, bubu pa. Ha hem. Da kachongchong abong jo langtha. Kechome akimu lo ne, kechono akimu lo ne. Van ole lo lahai osomar ke hedi. Hen up kituk dampo mat oneng. Uwai cholongpo oi. Dopik. Buluka. Buluka uwai. Koson laso akimu be pa belek lamo ho belek long binu. Chum lagi. Latum banghini ke he monkey son thalo labang. My God. Finally pink color plumeria longdun chitlo nening arong ong. Jo. Kelang mesa ta kali. Di. Pini ke hedi la succulent pen la jade plant si cutting po. Cutting ke-epo latum hedi, cutting pensi kaparengpo. Hardik pikpik jo. Angjok si hedi. Latum ta angjok ke-e si kereng. Lasi dak di-opo hedi, pare mo epo. Khai tulo la jade plant ke. Piklo di ne. Kapareng sung-opo pu lata hedi. Ekdom a flower pot pen heklong jo. Amatsi non abang ke hedi la duita pot, pot along hedi thakdak. Khai pik an. Jade plant lo lake. So my dear friends, kadokave ta puthot arni kangsam akardom pajir thulo. Ardi ta mek phrang alo jo, la abang ke non hidi ke kedunji pu netum ta. Opo, hi baby. Hi. Bang chingkreng jeng jeng lo la ta. Oh, eyes open. Hidi dunji di tum ke. Jo. Chili ko-an ma kephu hedi. Kelang dunji ke, hai ke bailok lo. Asa bitan po pen aphan. Asa ka non ke bailok lo, hai ke bailok lo tractor pen. Lang pen lang de ente ha hidi an. Hidi lo. Chili kephu loklok lo, ajak pen ke hai ke bailok lo. Oh my God, ketang lo yo chili kephu hedi. Dora isi apharman ketang-et lo, non ha lahai ke mo aphan lo. Non ha lapu dora hini dolang. Anke laso anung ta hedi chili ha la ta kevar loklok lo. Ui, kreng kri lang reng. Jo mama tingbong thola ta dun nang pulo yo ardi ta. Amatsi ardi ke hu dak an dun nang pulo yo. Dun lin nang lang. Pinak pen kesok ke-e. Ready lap lo jo, ekdom chili hai ta. Lapu abang ke akimi kevar lang non si. Kirui ta avelang lapu na si kevar hedi. Anke labang ke kaprek, kaprek adak aphan lo labang. Hat bonglong aphan ta lo. Chili kedorpo. Oni, lang kangbop. Kalang ma? Asa, pinap than. Pinap ke-e ji ahin ni lang kebai lo. Lang ke hedi, eme chit po he. Ong o-e, kom o-e. Lang abang ke eme chit po. Non ladak kabai chelang. Ha, dak la idora non hupu an dolang di. Chiri pho adak ladak. Chiri pho. Oke. Chili si, chiri si bake cherai det lo. Chiri si dak si bake dak. Po, hi betha reng phan. Reng phan hi betha po. Hi. Cho, ami hai ke chili keron damlo po. De. Ami hai ke chili keron lok lo di. Hidi ke hidi ajo si do di. Hai kebai nanglangdun, lapen ke chili kephu, hapu hai kebai loklo. Mama thik thik pu dadi hudak di. Dah, damnang di pa. Bye bye. See you soon. Penap chetong chulu nang kadokave aphanta. Penap ke sok ke kecheng pu mati di, penap Bristibar lasi. Pini video ke dak hidi alongsi pajut kokpo jo. Bye bye, see you soon.